Esukari, egati ebinto binde bi'obotomeki. Uhuru Superstores nigo babwate obokoreri obuya chingaki okogora ebinto ase etuka eye. Mbabwate customer care eyio egosegasegera chicustomer buya chingaki bakogora ebinto. Nigo boigo babwate chigari echio chigokora obosombi bosa pi chingaki kwagorire ebinto ebiga gochia ande onsi aria ase orabe. Nigo bagotoka ime y'omochie obosongo ase enyomba ya JM Towers ang'e neduka ya Safaricom ime y'omochie o Kisii. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500 gose 0111161501 gose goetera ase enamba eye 0111161502. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Marogoba engiya naende omwanche omorigereria ndonsi asore okwegena kwane nogenderete gotwara oborigereria obuya ime ya Getembe TV. Naboigo okogenda kwegokeria emeroberi yaito yonsi chingaki echiga chi'emeyega y'esuguku. Ekero chire chitariki emerongo ebere na inye omotienyi o ikomi na kabere omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na inye, Na boigo ekero aetigeire inse y'amatuko ikomi tonyare koba togoitamboka gochia omoka o 2025. Ikaranso eke nkomanya ase enchera y'obong'e yatoikera ase emesa y'amang'ana amaya inche Cynthia Kerubo, korwa ense emanye rigotore nere Wilson Makori, kaba naintwe goika omoerio. Omosamaria omuya rituko ria rero ase erieta omosike Josephat Emmanuel Sungura nigo anyare koba kagotarera ebiombe ao ao ande mono ebiombe bi'abataka gose ebiombe bia widows ekiombe kemanyekanete buna Nyamokia Widows ime y'eward ya Kitutu Central abwo ase anyare koba gakumerana nabang'ina batabwati abagaka babo Naboigo abagaaka batabwati abang'ina babo na kobasiira ekero ekeiga gi'esuguku ase okobaa amasie ogochichengera rituko rie Krismasi, rituko ria ankio. Aba abanto abwo nigo banyara koba bakomoakera mbuya mono ase ogokora egetambo keria ekio, nokwane ki buna ngochengera bare obuya obwo amo ne chifamiri chiabo. Naboigo onyara koba kagosangana baria batari kwenyara korwa ase ensemo eye ya mwamogesa, ensemo ya shirikisho goikera ase chinsemo chia botoria ase boigo abanto korwa chinsemo echio boigo. Banya koba bakomoakera mbuya mono ase ogokora egetambo kere ekio. Omweshimiwa Josephat Sungura boigo nigo are oyomo oito ase egetaseni ekiga kia Getembe. Ase amarieta ane nkorokwa Jacqueline Kerubo Ondieki, omoburaka korwa ekeombe kia Bonyamokia Women Widows and Widows. Igo toregere nomogooko ase rituko ria rero. Omogambi Sungura otoire ki? Obosie! Eng'aki togoteba? Ekeombe kiaito kia Getembe kegenderere arari? Igoro! Getembe oye! Mbuya mono, naende mbuya mono osesenigwe amo netimu yao, na etimu ya Getembe yonsi, ase ogotoarigania rituko ria rero tariki ishirini na ine, naintwe twagokire abana baito banyare konyora eki bakoria ase rituko ria rero. Aba nababoraka bara ne chintakana, nabwo bacha. Omogambi mbuya mono Sungura ase ogoe sacrifice na goteba abanto baminto ba Botoli monyore Christmas. Banto baminto naki mogoteba? Mbuya mono. Takana imaete ng'a buna naroseti mama ntabwati tata ntabwati mama I feel what mama antumeti ekero are bweka atabwati omogaka so nga feel it is very painful ndire okonyora omonto naro otabwati kende nabo akoigwa Christmas so that's why na feeleti ng'aki this year buna nabate last year what I normally do is this Omonto oria otabwati oria ore omoboraka, abana chintakana, na baria batari kwenyara, those are the cases I'm handling every year because tomaete ase bare. Abanto baria babwate batari konyara kwana na abande. So teri ng'a sungura ambwate, this is the small thing I have ngoseba omwaka omogima nanyora ng'a tiga nsebe abanto baito baria babwate emechando ao ao. Na korwa ase ensemo ende egati y'abarai korwa ase ensemo ya Nyanza bakoragwa amo na Evans Kidero, bono nigo banyare koba bakoboria oyo okabeire omo. omokonyi bw'omo gose omokonyi bw'oborai bw'ense ya Kenya Mosike William Samoei Ruto oyio ore Rigathi Gachagua okonyara koba gakomosika oyo ore oase abisi ase otenenerete ense ya Kenya ase anyare koba gakobatebia buna banyare koba bakomoa chingaki chingiya erinde anyare koba gagokorera abakenya amagenderero naende mono buna barierete chiira chingaki chie chikampeni chiaye. Gokwana chingaki echi echio oyo omosike Charles Chweya boigo nigo anyare koba gakoboria abakenya gotwara oboamo naboigo gotwara omorembe chingaki chiga chi'emega y'esuguku. Yesterday, Sunday, was a very unfortunate day because we saw uh, the former deputy president addressing um, a gathering at a church. And the unfortunate thing is that uh, his address was full of insinuations, uh, full of ethnic balkanization, and full of ethnic incitement. He talked about alcoholism and selling of alcoholic products in Kenya, kind of insinuating that illegal alcoholic products are being made and being directed by the government to be sold only in a particular part of Kenya and to only one ethnic community, which unfortunately is not true. The president has strived to get the Kenyans to work together, Kenya to be an one nation, and all the 52 tribes to be together. And his insinuation is unacceptable because we believe that this is probably the reason why he was impeached. It started with shareholding issues and it ended up in his impeachment and him insinuating that the president is directing alcoholic products to be sold only to one particular community is very, very unfortunate. And I want to call on the National Integration and Cohesion Commission to take this matter very, very seriously and investigate it. And he needs to be brought to answer and to provide evidence that this is so. For example, I come from the Kisii community. We only have one CS. Now, other communities have seven CSs. They hold about 40% of this government, and no one is saying anything. So really, what we should be saying is that let the president be given an opportunity to appoint whoever they seem and deem fit to serve in whichever capacity, and that is what has happened. And so centralizing issues and making the president look like he's just appointing people from one community is not the best route to go. And so I just wish to say that, Your Excellency, the former Deputy President, please give the country an opportunity to move forward. Thank you. Chingaki abarai ao bagendete gotwara chinkwana naboigo na abakenya inde konyaka bakoba omoyo naboigo kobaganeria amaya chingaki echiga chiemeyega yesuko naboigo kobaganiria omwaka omuya o 2025 gati abo noyo romo oraibwe ekiama kia Wiper Musike Kalonzo Musyoka oyo onyare koba kagwesokia na gotebia abakenya muno omwaka o 2025 tori gochi gotwara okobwata momincha ya erichiko ande mono ase bono anyare koba gakoboria eserekari konya koba gakwenekea buna nkoimokia bare ebitambo kere ekio gose nkonyara kore bakoimokia egetambo kere ekio koring'ana buna erikire na erichiko emense eye. This young congregation will grow to minister not to one person's heart like me, but to the nation, to the region, to the African continent, and prepare the world for what our Lord and Savior intended the whole thing to be. Merry Christmas. Merry, Merry Christmas. And a happy 2025. 2025, I can tell you that, I can say that in church, will not be a year of abductions because it will not happen. It will not happen. We are actually a country also under the rule of law. And if we are a country under the rule of law, everybody then must stand to order. To order. Again, we are not an island nation. We are part of the international community. And the world is moving as it should. And so, thank you so much, Limuru. Thank you kanisa kwa kutukaribisha. Asanteni. Nakokorera bono oyore omorai bw'ense ya Kenya omosike William Samoei Ruto naboigo omo First Lady Rachel Ruto nigo boigo banyare koba bakoira chingaki chiabo na kobaganeria abakenya amo ya chingaki echi iga chi'emeyega y'esuguku ase omwaka oyio iga ekero toroche koyokora banyara koba bagokwanera amang'ana amange ase enkwana yabo ne mono banyare kobasaba abakenya konyara koba bagosangana baria batabwati naboigo gotwara obomo naboigo obwanchani. Chingaki echi chi'oboigo nigo banyara koba abagokwanera amang'ana y'obosimeki bw'emete buna enchera eyemo y'okorenda riire. Egati y'amang'ana amange ayio banyara koba abagokwanera erinde gokinia ense iga ya Kenya buna ekobwate. This Christmas, I invite you to go with me on a brief journey to honor millions of men and women whose service is defining our collective national transformation endeavors, significantly contributing to nation building. Because of their hard work, determination, and dedication, there is evidence before us that the work of building a stronger, more united, secure, and prosperous Kenya is underway. Our health workers are guardians of our well-being, using their knowledge, skills, and compassion to ensure every Kenyan has access to care. Your work is the foundation of a healthier nation and a healthier future. Kenya's future is in the classroom. Having been a teacher, I understand how difficult it is to teach a hungry child. Our mission is to make sure hunger doesn't get in the way of our children's education. A plate of food is power in a child's hands. Every brick you lay takes our country forward towards a future of dignity, security, and inclusive growth. In constructing these homes, we are building lasting hope for Kenyan families. A kitchen garden is a gift we give ourselves that keeps giving, providing families with fresh, healthy meals. You can transform your meal table by stepping out to do a little cultivation. This Christmas, let us grow more organic food and nourish our children with love and care. Planting trees is an act of hope. We do this to remind ourselves that our action can make a difference for us and for future generations. Trees protect our rivers and water catchment areas, combat climate change, and beautify our land. Our tree planting program is our collective expression of hope for a Kenya that is beautiful and bountiful now and for years to come. This is a season of gratitude, love, and giving. Let us rediscover the power of selfless love in the spirit of this festive season. May it continue to inspire us as we raise our families, serve our communities, and build our nation. This Christmas, let us remember that together we are always unstoppable. Let our actions affirm the power of unity, solidarity, and compassion. Do not hesitate to perform acts of friendship and kindness. Experience the miracle of giving by giving. Together, we will do great deeds for our nation and warm every Kenyan heart. To each one of you and your families, Merry Christmas. And a happy, prosperous New Year 2025. Goikera bw'omonche omorigeri na togoikera omoerio bw'ekionga chinsa ikomi ase enchera y'obong'e, aye oyande amange ase enchera y'oboikeranu. Genda korigia nabo ogotegerera kobwatia emeroberi yaito yonsi pi, noyenyore ase ekionga chinsa buna boigo ekionga chinsa inye ase enchera y'oboikeranu. Chingaki echi iga nigo ribaga riane boigo gokoganeria Merry Christmas and ehe ase bono iga ndarakoganeria Merry Christmas gekogera chiatigaire inse ye chinsa irenga. Ekero tokobara yatigere inse ye chinsaa ikomi ndatebe, naende totana koba togochengera rituko riria Yeso anyarete koba agakoiberwa. Ayio kando, tware marogoba engiya inche Cynthia Kerubo, korwa ensemo emanyereri gotong'anere Wilson Makori, ensemo ya transmission tong'anere Director Abigail Nyanchama, oyio boigo okobaganeria Merry Christmas. Twachire kuma maene twachire kuma Ken Uhuru maene ochire kuma. Etuka y'obwomo ya Uhuru Superstores eyio egotoka ime y'omochie obosongo nigo ekonya ebinto ao ao ase rigori rigokwana nomobuko. Nkonya bare ebinto bi'oboagachi buna bono, amabati korwa ase chikampani ao ao, emesumari ye ching'encho chionsi, chichuma chi'oboagachi chie ching'encho chionsi, chigwaya buna bono binding wires, chiwheelbarrow, chisimiti chi'oboagachi korwa ase chikampani ao ao, egati y'ebinto binde ebinge bi'oboagachi. Boigo, mbabwate chiboards buna chiria chia MDF, egati y'ebinto binde ebinge. Ase ensemo y'ebinto bi'enyomba, Nkonya bare chimatress chie ching'encho chionsi nabeke chire chie chisaizi ao ao, mbabwate chitangi chie chisaizi ao ao. Nkonya bare boigo ebinto bi'okoria, buna bono amaguta ye ching'eni korwa ase chikampani ao ao, amasie y'amandasi korwa ase chikampani ao ao, aya y'okoruga, chichumbi, chisukari, egati ebinto binde bi'obotomeki. Uhuru Super Stores nigo babwate obokoreri obuya, chingaki okogora ebinto ase etuka eye, mbabwate customer care, Erio gosegasegera chikastoma buya chingaki bakogora ebinto. Nigo boigo babwate chigari echio chigokora obosombi bosapi chingaki kwagorire ebinto ebiga gochia ande onsi aria ase orabe. Nigo bagotoka ime y'omochie obosongo ase enyomba ya JM Towers ang'e neduka ya Safaricom ime y'omochie o Kisii. Ase amange bakere esimi goetera ase chinamba chiabo 011116 1500 gose 0111161501 gose goetera ase namba eye 0111161502. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.